Faint ydy oed ei blentyn o? Mae o yn. Mae hi yn. Flwydd oed, ddwy oed, dair oed, bedair oed. Ei. Dach chi'n nabod ei dad o? Ydw, dwi'n nabod ei dad o. Nag ydw, dwi ddim yn nabod ei dad o. Ei. Dach chi'n nabod ei thad hi? Ydw, dwi'n nabod ei thad hi. Nac ydw, dwi ddim yn nabod ei thad hi. Lle mae ei lythyr o? Mae o yn y bin. Lle mae ei phaned hi? Mae o ar y bwrdd. Created using Powtoon.